oli klassis kõige suurem kolge. Tunnistusel vaatasid vastu kolme. See on tee, nii nad rõndavad päevast päeva. See on tee, nad rõndavad nii aegast aega. See on tee, see on tee, mitte kohvi. See on tee. Päevast päeva. Päevast päeva. Nii. See on tee. Nad rändavad päevast päeva. See on tee. Okei, okay, nii. See oli nüüd... nüüd see... Mis ta oligi? Ma ei mäleta. Kuule, ma ei mäleta. Mida me... Urban Symphony. Oota, ma ei mäleta. Mul katsus mälu praegu ära. Ma ei mäleta. Mida me praegu laulsime? Mul läks mälu ära. Ma unustasin oma... Ma unustasin ära praegu. Mingi üldse. Päevast päeva. Päevast aga... päeva, see on see Trafiku lugu vä? Päevast päeva! Jah. See on see lugu vä? See on vist sama lugu, jah? Sama lugu. See on... Ma unustasin kõik praegu ära, noh. Mis ma üldse öelda tahtsin. Jah, sa oled nagu Sandra Nõrmsalu, kes unustas laval oma nime. Eesti Eurovisioonil Moskvasse esindav sõitjal Sandra Nõrmsalu oli varem lavalaudade nii närvis, et unustas lausa oma nime. Aga vaata, siin on öeldud, et ta oli lavalaudade närvis. Aga võibolla, kui ta oleks näiteks parketi või mingisuguse selle ninoleumi peal nagu seisnud äkki, siis ei oleks nii närvis olnud. Ja nüüd olid just need lavalauad, vaata. Lava on lehtud laudadest, vaata. Äkki seal oleks pidanud mingi teine materjal olema. Siis ta oleks vähem närvis olnud. Mulest seal on ka see, et kui ma meenutan Koi Toomet, kes käis, ma ei mäleta, mis aastas oli, 98. 98, jah. Käis 19 aastasena Eurovisioonil. Kes oli, ta oli siis suht nooremad. Ja. Sandra on nagu, ma ei tea, naiste varmust ei kiita. Ja ma mäletan, kuidas ta freak out nii-öelda ei julgen lavale minna ja ta unustas ka peale nimega kõik muud asjad ära. Et võibolla Sandrale siis võibolla lohutus äkki selle. Võibolla ta peaks rohkem kollast ajakirjandust lugema, et siis saaks ka teada, et ta ei ole nagu, noh, et see, et ta nime ära unustas, see ei olnud midagi. Ja. Aga kuidas niimoodi saab minna, kui ma nime ära unustas? Mõtlen, Juhan Baad on mulle kõrgult, kes sina oled? Teaks küll, ma olen eelmine korraldaja, kes sina oled? Aga ma olen see, No ma olen see, noh, kes laulab seda rända, et noh, tead küll, noh. Kui me näiteks Eurovisiooni seda arhiivi vaatame, siis kaks korda on meid esindanud Rootsi. Ja minu arust oleks mind Tiima Bilanne Eesti Eurolugu laulda. Sellast. Kas võitsed? Timbaland teid peale ja, Savisaar on ju sõber Tiimaga. Tiimaga on hea sõber, jah. Ja on blogisemudist. Aga võibolla või on ka see vaata, et tegelikult Timbaland teeb selle Tiima, et Timbaland lugusid ja vaata, kui sarnased nimed on Tiima, Timbaland. Mm-hmm. Aga mul on taga Diiga, kus on Dii on nagu vaata, see Dii oli ju Eestis ja mingi meeste ajal oli Dii. Ja Dii oli veel vaata, kus eurolaul ka, meiokased laulsid mingi Dii, võrugasid mm-hmm. laulu ja see oli meiokase, ka Dii, meiokased Dii. Ja vaata, Tiima Bilan Dii ja meesseagri Dii ja veel on Dii on ka Timbaland. Kus juures väga huvitav on vaadata, et Eurovisioonist lauluvõistluse on meil kaks korda esindanud rootslane ja kaks korda on olnud mustanahaline artist. Ja mustanahaline on meil toonud võidu ja mustanahaline on meil porri viinud. Nii-öelda siis põhja. Jah. Või tegelikult oli Vaiko Epliks see, kes meid põhja viis. Aga kui nüüd mõelda nüüd, et see Sandra unustas nüüd oma nime ära, aga tegelikult ma olen ka paljud eurolaulude pealkirjad ära unustanud. Aga kui me siin nüüd vaatame ja loeme neid pealkirja, vaata, et huvitav, kas siit annaks mulle muinasjutu kokku kirjutada. Et nüüdks merelapsed, rannaõined, merelapsed jooksid. Kõik vaad everybody, kõik merelapsed jooksid rannavõi, jooksid
through my window. Läbi akna. Ja, läbi akna ja tegid laudi. Let's get laudi ja siis. Kõik mere lapsed jooksid läbi akna ja läksid lärmakaks. Ja olid, ja olid partnerid kuriteos. Ja siis tegid lõpuks letos vetti. Ja. Ja vaata, siis, ja ongi rändaja, tulles ongi kokku võttes, et tegelikult Sandra on nii tark, et ta, see, mis, noh, unustab nimi ära, aga ta paneb kõik need laulud kokku ja ongi kõik need eelnevad Eurosooni laulud, on, nad on tegelikult rändajad ju. Ja siit ongi, kus Sven Lõhmus on idee saanud, on igast laulust natukene võtnud. Ja siin ongi vaata see Rufus esitas 80's coming back, eks ole, aga see oligi see, et ta üritas kuskil jõuda vaata, aga nüüd tuli Sandra, ja rändas läbi aja kõikide nende eelmiste lauljatega, et näed Ines ütleb siin once in a lifetime, eks ole, noh, ükskord elus, eks ole, 80's coming back, kõik nagu üritasid pushida ennast, vaata nagu. Mm-hmm.